You are listening to me, MC Gibson, here on the building. MC Gibson again with you. How many days now wey they don swear Tinubu in for the president of Nigeria? How much be fuel for una side? Make I no talk because I go cause trouble. I no dey there, no be me say na him go be the president o, na God make am to be the president. But as Tinubu come dey talk say fuel subsiding, e no dey that one again. This market people, you know marketers now, this market people get wahala. They don turn things upside down. Now, I don buy Range Rover for my dream. Now I no fit drive the Range Rover for my dream again. Based on say fuel don cost, I no go talk anything o, but I go leave you make you watch the inauguration something. Watch am, you go see something. Bola Ahmed Tinubu has been sworn in as President of Nigeria. Chief Justice of Nigeria, Olukayode Ariwoola, reportedly administered the oaths of office and allegiance to both Tinubu and his Vice President-elect, Kashim Shettima. The ceremony took place at the Eagle Square in the nation's capital, Abuja, Monday. According to reports by local media, it was witnessed by Tinubu's predecessors Muhammadu Buhari and Goodluck Jonathan. Remi Tinubu, the wife of the new president, was also in attendance. High-profile guests included Ghana's leader Akufo-Addo. Nigeria, if you talk say you wan repair Nigeria, Nigeria go still spoil more than the way you come see am. So na to just follow am jeje, dey do your thing jeje. Tinubu, this one just like, no, this one no be advice sef. Tinubu na suggestion. No be say I say make you pick my suggestion o. But I wan make you, you know, take things gradually. Na so these people do. They come destroy Buhari regime. Everything hard for Buhari regime. We don dey finish that Buhari regime hardship. Na him you come enter. See, if you take from where Buhari stop, Baba, Baba, e no go do o, we go still suffer. Just follow am gradually. Make sure say all those mugus wey dey do that thing, make sure say you fix them. I know say you be baba, you don do Lagos. Wetin be Nigeria? Kudos to you, Oga, the GCFR of Nigeria, Grand Commander in Chief of Armed Forces. I salute you. Baba, you be Baba o. Chief President Bola Ahmed Tinubu, I salute you.